naan eo bwe jen kajjioñ kōmeḷeḷeiki im ekar itok kajjitōk kake, ej eomejeḷ. Kajjitōk eo ej itok ej kōnono āinwōt in, ta meḷeḷein naan in eomejeḷ? Jabdewōt ri-alwōj ro rej alwōj jọteen in ilo TV ko nejier, meḷeḷein naan in eomejeḷ ej jino kōpeḷḷọk juon kweilọk. Barāinwōt ñan rein raar letok kajjitōk in aer, meḷeḷein naan in eomejeḷ, eḷaññe Nitijeḷā eo an irooj ro ej itōn peḷḷọk, kiiō rej ḷeeṇ ej jutak ṃoktata im kōpeḷḷọk kweilọk eṇ, ej irooj eṇ ej ba ekwe enaaj itok kiiō ñan aō eomejeḷe iien in. Ak jino kōpeḷḷọk iien eṇ. Eomejeḷ meḷeḷein mejeḷ iien eṇ ekar kūtbuuj. Elōñ ṃakūtkūt ko wōj. Jino mejeḷe bwe en jino peḷḷọk ñan aer wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane kweilọk Nitijeḷā eo aer. Ekwe, jeñak etan ilo kajin pālle kaṇe, eomejeḷ, ak eo kajin in ad makmake, naan eo in rekōn ba, jej itok ñan ad eomejeḷe kweilọk in kiiō. Ak rej ba, ekwe, rej ba, jar e ḷōṃareṇ rej kōṃakūtkūt kweilọk eṇ rej ba, ekwe, jenaaj leḷọk ñan irooj ḷapḷap eo ad wōj bwe en eomejeḷe iien in. Ebar maroñ āindein. Meḷeḷein naan in eomejeḷ in. Lukkuun meḷeḷein naan in eomejeḷ, mejeḷ juon men ekar lukjak. Im iien kweilọk eṇ ejjañin kar peḷḷọk, jej watōke ej lukjak wōt. Ṃae iien eṇ irooj eṇ ej mejeḷ booj eo, ej kab naaj peḷḷọk iien eṇ im jino mejeḷḷọk. Eñin jeḷā an rūtto ro ad. Ejāmin aetok kōmeḷeḷeiki bwe eomejeḷ ej kōpeḷḷọk juon kweilọk, ak kōpeḷḷọk juon iien eḷap, ak kōpeḷḷọk juon iien bwebwenato, ikkure, im men ko eiielḷọk wōt. Bwilik ṃaan iien eṇ ak program eṇ. Ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt jān ijin, ijoke, eḷaññe elōñ tarpok ko im jemeḷeḷe ko, kakkobaba ko, an ri-kajjitōk ro im jabdewōt armej, jouj im bōkitok ñan Alele, bwe Alele eo ej ṃōṇōṇō in naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki joñan wōt ad maroñ. Ekwe, eñin ej kar men eo āliktata ilo laajrak in program in ad wōj.